السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو إن شاء الله سنتحدث عن الخزفي بوجمعة العملي الجزائري من منطقة القبائل الذي ذهب إلى المروك، بالضبط إلى آسفي، والذي غير تاريخ هذه المدينة في صناعة الخزف وتاريخها بصفة عامة. هذا الفيديو إن شاء الله سأقوم به بطلب من إحدى الأخوات، لأن هذا الفيديو ينتشر وتشارك فيه العديد من القنوات، لذلك أنا لم أريد أن أتطرق لهذا الموضوع بما أنه تطرق إليه من طرف العديد من القنوات، ولكن لا بأس أن تكون هناك كثير من القنوات تنشر نفس الفيديو لكي ينتشر بكثرة، وعندما نرى نسبة المشاهدين نرى أنه لم ينتشر بالشكل الكافي ليتعرف عليه الجزائري وليعرف هذا الشخص العظيم، نقدر نقول عليه شخص عظيم، وليعرفه جيراننا أيضا بأن له فضل كبير عليه. في هذا الفيديو إن شاء الله ستكون بعض الإضافات البسيطة بالنسبة إلى ما جاء في هذا الفيديو لبوجمعة العملي إن شاء الله. بوجمعة العملي ليس أي شخص، بل هو شخص موهوب جدا وكان معروف ومشهور في ذلك الوقت، حتى أن انتقاله إلى المروك أو لمدينة أسفي تكلمت عليه العديد من الصحف الفرنسية والمروكية في هذاك الوقت. بسبب بوجمعة العملي اشتهرت مدينة أسفي، مدينة أسفي أصبح اسمها مقترن ببوجمعة العملي. الآن عندما يقولون فخار الأسفي أو الخزف الأسفي فهو تاع أسفي، فهو مقترن باسم بوجمعة العملي، لأنه هو الذي شهر هذا الخزف وليس العكس. عندما هو ذهب إلى مدينة أسفي لم يكن هناك تقريبا، كان تنقرض هذه المهنة، وبفضله بعثت من جديد واشتهرت وأصبحت معروفة في العالم بفضل بوجمعة العملي هذا الجزائري الذي لم نكن نعرفه لولا ظهور هذا الفيديو. بوجمعة مثلا نلاحظ في هذا الصحن هو يباع ما بين 800 و 1000 أورو لهذا الصحن فقط، لأنه للفنان بوجمعة العملي. باش تعرفوا قديش راهو مشهور وقديش الأعمال تاعو راهي معروفة في العالم، وبالسبب نتاعو أصبحت أسفي مشهورة أيضا. للأسف أصبح الفن نتاعو يعرف بالفن المروكي وليس بالفن الجزائري، رغم أنه كما نلاحظ هنا أخذ معه الفن القبائلي الأمازيغي كما نلاحظ في هذه الرسومات وهذه الأشكال، والآن أصبحت تعرف به مدينة أسفي. وقد يظهر لنا في يوم من الأيام واحد من الجيران ويقول أنتم من نسختم عنا الفن نتاعنا. كما نلاحظ هنا أيضا هو يباع لحد الآن، الفن تاعو مطلوب، جامعي الآثار وما إلى ذلك يحبون هذا الفن، وعندما تكون هناك الإمضاء نتاعو تاع بوجمعة العملي يكون قيمته مرتفعة. ولكن للأسف أصبح يعرف على أنه ماروكان، رغم أنه هو جزائري وتعلم في الجزائر وتعلم في فرنسا أيضا، وهو الذي نهض بهذا الفن في المروك، هو اللي علمهم مش هما اللي علموه. لذلك للأسف هو يشتهر بأنه ماروكان، كما نلاحظ هنا مكتوب سيراميك ماروكان، سيراميك ماروكان. هنا يكتبوا هنا ليس هو مشهور لأنه مروكي ولا نتاع أسفي، هو مشهور لأنه نتاع بوجمعة العملي اللي أخدم هذه التحف كما نلاحظ هنا. وكما نلاحظ هنا أيضا التحف هذه هي مشهورة لأنها نتاع بوجمعة وليست لأنها ماروكان، ولكنها أصبحت تعرف بماروكان. مكتوب بوجمعة ماروك أتولي دو لامالي دوبي دو 20 سيكل. هذه للأسف هو الفن نتاعو هو جزائري، تعلم في الجزائر وعنده موهبة جزائرية قبائلية، وهو كما سنلاحظ في هذا الفيديو هو الذي نهض بهذا الفن، ولكن أصبحت تعرف باسم ماروك صافي أو أسفي سيراميك نتاع مروك، أصبحت تعرف بالسيراميك نتاع مروك. هذا الشخص قام بشهرة كبيرة لمدينة أسفي، كما نلاحظ هنا في المتحف نتاع الخزف ولا نتاع السيراميك كاتبين أسفي من 1918 حتى 1950. هذا التاريخ تاع بداية بوجمعة العملي عندما بدأ العملي، عندما بدأ في أسفي سنة 1918 وتوقف سنة 1950، توفي سنة 1971، تزوج وعاش في أسفي وخلف أولاد أيضا في أسفي.
وبفضله أيضا تحصلت مدينة أسفي على جوائز عدة، كما نلاحظ هنا في هذا الفيديو الذي يتحدث عن الجوائز التي تحصلت عليها باسم أسفي. بوتري دو أسفي، يعني مثلا ستجدهم من مروك معروفة ولا اسمها مكتوب في ما بين الدول التي تحصلت على الجوائز في مادة السيراميك، بالرغم أنه الذي تحصل على الجائزة هو بوجمع العملي الذي هو جزائري بموهبة جزائرية كما نسمع هنا في هذا الفيديو. 1931 في مرسيليا وغيرها، وشهرت على قبله بسبب المدينة 1900. هو قال بنفسه أنها اشتهرت بسببه وتحصل على الجائزة سنة 1931 كما نرى هنا في هذه الجريدة وفي هذا الكتاب يتحدثنا على هذا الحدث. يقول: La réputation des poteries de Safi n'est plus à faire. J'espère bien que le maître Lamali nous réserva ce plus belle pièce pour figurer à l'exposition artistique nord-africaine de Casablanca en 1929. نستعرض ما وقع في 1929 et que l'exposition coloniale de 1931 à Paris sera la consécration de son talent et le couronnement de son œuvre. يقول إن شاء الله ستكون تكريسا لموهبته وتتويجا لأعماله سنة 1931، وهذا ما حصل الذي كان يتحدث عنه هذا هنا في الفيديو، الذي حصل على هذه الجائزة التي أصبحت مسجلة لمدينة أسفي أو لمروك، رغم أنه هو الذي تحصل عليها. يعني هذا للأسف ما عسانا نفعل لذلك. نأتي هنا في هذه الجريدة كما قلت لكم أنه كان شخص مشهور يعني، وبسببه اشتهرت مدينة أسفي، حيث تحدثت عليه الكثير من الجرائد. لم يكن مجرد شخص يعني فتح مجرد ورشة لتعليم الخزف، هو شخص مشهور لذلك اشتهرت بسببه هذه المدينة، واصبح الخزف نتاع أسفي مشهور بسببه هو. هذا اسم الجريدة أكسيون فرانسيز 22 فبراير 1925. يحدثنا هنا على البداية نتاعهم، قالك les arts marocains. Un très bon article de la dépêche coloniale nous montre ce qu'a pu faire en très peu de temps un artiste amoureux de son art, aidé et encouragé par un chef intelligent pour la rénovation de l'industrie des poteries à Safi complètement décadent depuis des années. قال لك سنرى ما الذي يستطيع أن يفعله فنان يحب موهبته يحب عمله بمساعدة قائد ذكي. هو يتحدث هنا على المارشال ليوطي الذي يستطيع أن يفعله في كومبليتمون ديكاتون دوبي. قال لك من الذي سيفعله بفن الخزف الذي هو في تراجع أو في انحلال منذ عدة سنين في أسفي. Une des premières préoccupations de Maréchal Lyoté fut de rénover les arts marocains qui, prétend, étaient tombés dans une décadence identique. Il créa à Rabat un atelier de céramique et la tête duquel fit placer l'artiste colonial bien connu de la Nizière. قال لك من الانشغالات الكبيرة لماريشال ليوطي اللي كانت تشغل باله هو تجديد الفن المروكي الذي كان في انحلال وفي تراجع، فقام بإنشاء مدرسة في الرباط لتعليم فن الخزف السيراميك، ووضع على رأسها هذا اللي كان معروف في المستعمرات نيزير مي لو production des anciennes faïences marocaines reste difficile. On ne trouvait personne pour le faire revivre. Il nous fit ainsi jusqu'en 1918, époque à laquelle Monsieur de la Nizière fit un voyage à Paris et demande au Monsieur Bourgeois, directeur de la Manufacture nationale de Sèvres, de lui désigner un artiste céramiste capable de rénover ses arts décadents. قالوكش ما تسمينا كشي واحد ارتيست تاع السيراميك قادر باش يعاود يجدد هذا الفن الذي اختفى في المروك. C'est dans ces conditions que Monsieur Lamali, céramiste à Alger, élève de l'école de beaux-arts à Alger et de maître Soupiro vient à Safi en mois de janvier 1919. Il n'y trouve que deux portées indigènes dépourvues de ressources et de méthodes routinières
à l'extrême et incapable de faire œuvre vraiment artiste. Le remède des méthodes routinières à l'extrême et incapable de faire œuvre vraiment artistique. Le remède à pareille situation était de former des apprentis. Toutefois, la difficulté car la corporation des بوتين نيتي بلو اون اونور شي لي في مدينة اسفين ما قعدش يخدموا الخدمة هذه، ما عادش خدمة تاع شريفة، ما حبوش يخدموها، ما حب حتى واحد يجيه كي دار المدرسة هذه نتاعو باش يعلمهم فن الخزف، لم يجد هناك من يريد ان يتعلم هذه المهنة. Il fallait l'intervention du pouvoir public pour faire étude de choses et aujourd'hui ce sont les parents qui viennent nous solliciter l'admission de leur enfant à l'école de Monsieur Lamali, lequel compte actuellement une vingtaine d'élèves, décorateurs et céramistes. Pareil revivement s'explique par la méthode de l'artiste Lamali et le succès qu'il a obtenu dans la restauration de modèles anciens de vrais safis. La petite école d'apprentis travaille à plein et après une extension considérable depuis mars 1923, les sacrifices et les découragements de début sont largement compensés. 9 ateliers de tournage et de décoration, une trentaine d'ouvriers, une vingtaine de dépôts répartis entre toutes les villes de Maroc, tel est le bilan de 6 années d'efforts. هنا قال لك بعد 6 سنين أصبحت منتشرة هذه المهنة، وأصبح الآباء هم الذين يأتون إليه يحاولوا فيه يقولوا علم أبنائنا هذه المهنة، وانتشرت في كامل المروك بعد أن كادت أن تختفي. وعندنا في هذه الجريدة أيضا يتحدث عن هذا الشيء، يقول l'exposition de céramique Rabat كما شاهدنا من قبل. هنا قال لك كان exposition في 1929 في غابة وفي 1931 في باريس. هنا نتاع غابة واش يقول على غابة. Il y a quelques jours nous eûmes eu plaisir de converser avec Lamali, le céramiste distingué de Safi. هنا عاد يقولوا distingué de Safi، سماك شغل تاع اسفي. Dans tous les journaux marocains viennent de parler. قال لك المميز الذي تكلمت عليه كل الجرائد المروكية. Homme de haute stature au regard doux et vif. Lamali ne donne pas un pensée qu'il y ait de naissance berbère. Maurice Le Glay préfaçant le catalogue de l'exposition de maîtres céramistes, nous apprenons que l'enfant échappa à la contrainte de coutume berbère et trouvera le moyen de devenir l'élève de Soupiro à Alger. À cette école, Lamali développa le son artistique que la nature lui avait donné et il a aidé son maître à la décoration de monuments publics. La guerre de 1914 surveillant, elle met Lamali en contact immédiat de la céramique française. Et lorsque la guerre prit à fin, le service des arts indigènes de Rabat créa à Safi un atelier de céramique dont il confia la direction à Lamali. Et il expliqua sur la terre de Safi la technique persane, c'est-à-dire le décor sous émail de grand feu. Il ne fut pas sans épreuve de nombreux déboires. Mais ce que caractérise et couronne en même le temps les efforts de Lamali, c'est qu'il vient tout récemment de réaliser l'application des reflets métalliques sur portier. Lamali pour se vanter d'avoir mérité de son pays. قال لك Lamali يفتخر بأن هذا استحقه من بلده أو أتى به من بلده. هذه التقنية الجديدة لتعرف الميتاليك الذي نجح في العمل بها والتي علمها لمن بعده. Et nous ne doutons pas qu'un air nouvel s'élève
pour la poterie de صافي. قال لك ونحن لا نشك بأن عهدا جديدا يبدأ بالنسبة لعمل الخزف أو الفخار في أسفي. كما نلاحظ هنا أيضا يحدثنا تقريبا نفس الشيء على الأعمال التي قام بها وما الذي فعله في المروك. قال لك c'est à ce moment-là que monsieur de la Nézière, adjoint du directeur de service de Beaux-Arts, créa un atelier de céramique à Rabat dans le but de rénover ces arts. En 1918, passant par Paris, il demanda conseil à l'administrateur de la Manufacture nationale de service qui lui indiqua un céramiste algérien, élève de l'école nationale de Beaux-Arts d'Alger, dont l'utilisation serait excellente pour le but qu'il se proposait. Dans ces conditions, M. Lamali entra en service de Beaux-Arts du Maroc et fut affecté à l'école de Safi où tout était à réformer. Comme nous venons de le voir, des anciennes corporations, il ne restait que de potiers sans ressources qui travaillant sans méthode mais avec un esprit routinier des plus déconcertant. M. Lamali commença par ouvrir un cours d'apprentissage en août 1920. Le recrutement d'élèves s'opéra difficilement. Le métier de potier étant peu en honneur chez les gens de Safi. On tourna la difficulté en ne parlant que d'une école de dessin et on demande l'aide des services municipaux, puis les élèves des écoles français arabes viendront à ce cours. Le mouvement était créé. Aujourd'hui, ce sont les parents eux-mêmes qui viennent solliciter l'admission de leur enfant à l'école d'apprentissage. Il y a en ce moment une vingtaine d'élèves qui suivent les cours comme décorateurs ou comme céramistes. Les ateliers de poterie ont en outre pris une extension qui fait bien augurer l'avenir sous la direction de M. Lamali. 30 ouvriers et apprentis travaillant dans les 9 ateliers de tournage et de décoration pour la poterie artistique, tandis qu'on fabrique dans d'autres ateliers des carreaux décorés, les liges du pays et des tuiles vernisées, etc., qui ont un grand succès à Casablanca et dans tout le sud du Maroc. C'est que les céramiques de Safi a changé d'aspect. M. Lamali a combattu activement l'amollissement des goûts des malmains en leur inculquant le sens de valeur et notamment des blancs, lequel fait si joliment ressortir les lignes géométriques tant aimées des Marocains. Le dessin moins chargé dorénavant a gagné en été, les formes trop chargées ont été éliminées du studio de M. Lamali, qui se préoccupe de faire des poteries d'art et non des pièces quelconques. Son but a parfaitement été compris en France et à l'étranger. Après leur récompense officielle aux expositions, ce sont les commandes qui sont venues et aujourd'hui les poteries sont tout comme les céréales. Un article d'exportation de Safi. Il est à prévoir que dans quelques années, le commerce des céramiques prendra une très grande extension. L'aide assurée de grands magasins de Paris et de clients d'Amérique, d'Angleterre et de Danemark est le meilleur garant de cette réussite. M. Lamali peut être fier de son œuvre et la ville de Safi doit se réjouir de posséder en ses murs un artiste tel que lui. Atelier des carreaux décorés de zélige de pays, de tuiles vernisées, etc., qui ont un grand succès à Casablanca et dans tout le sud du Maroc.
المهم كما شاهدنا هنا هو الذي أنقذ هذه المهنة في صافي، هو الذي دفع بها إلى الشهرة وإلى العالمية، كما لاحظنا هنا في هذا المقال الذي قال أنه يستطيع أن يفتخر بنفسه لأنهم بما حققه. وهنا يعرضون بعض الأمثلة لما تستطيع أن تعمله اليوم مدينة أسفي بفضله أو من أعماله. كما نلاحظ هنا ايضا قلنا قبلتي نهضروا على ليكسبوزيسيون تاع الرباط تاع 1929. واش يقولوا عليها؟ يقولك لو سيراميك ماروكان جاديس فلوريسون n'a fait aucun effort et semble même en décadence. Nous avons toutefois remarqué les œuvres de la Mali qui se distinguaient nettement parmi les produits marocains par des qualités de technique et de décor. هنا راه يقول لك باللي في المعرض هذا في السيراميك تاع الماروكان قال لك ما فيه والو وانه في تراجع. ونستطيع ان نميز بينها. روماركي لو زوفر تاع عمال تاع مسيو لامالي تاع مسيو العملي التي نستطيع ان نميزها من بين الاعمال الماروكيه. المهم كان هذا فيديو بسيط فقط عن ما حققه واستطاع أن يعمله السيد العملي في المروك وفي أسفي. يعني ليس هو مجرد شخص استطاع أن يحقق شيء كبير جدا، استطاع أن يقفز بصناعة كان يمارسها شخصين فقط أو خزفيين إلى صناعة تعمل بها مدينة كاملة. كما اليوم إنهم يحصون أكثر من 4000 شخص يعمل في هذه المهنة، واستطاعت أن تصل إلى العالمية، وأصبح اسم أسفي مشهور بفضل هذا السيد الجزائري الذي نجهله نحن. هذا فقط، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.